Moje ime je Viktor Petrović i mislim da sam bio najgori čovjek u Zagrebu. Ne mislim, bio sam. Ovo je priča o tome kako me jedna mala djevojčica naučila što znači biti čovjek, a ja sam to skoro propustio zbog svoje arogancije. Bilo je to hladno novembarsko jutro 2023. godine. Kiša je padala po staklenim zgradama poslovne četvrti u Zagrebu, a ja sam žurio na najvažniji sastanak u svojoj karijeri. Moj Mercedes G klasa čekao je ispred zgrade, a šofer Marko već je bio nervozan jer smo kasnili. Gospodine Petrović, trebamo krenuti odmah. Promet je grozna zbog kiše, rekao je Marko, gledajući me kroz retrovizor dok sam se spuštao u kožno sjedalo. Uzeo sam telefon i provjerio poruke. 3 nova poziva od direktora banke, 5 mailova od glavnog pravnika, 2 hitna poziva od njemačkih investitora. Sve je bilo spremno za najveći posao u mojoj karijeri. Kupnja cijeloga kvarta u Gornjem gradu vrijedna 300 milijuna eura. 15 godina rada. Od malog arhitekta koji je projektirao kućice za vikend do jednog od najbogatijih developera u Hrvatskoj. Svaki dan, svaki sat, svaku minutu posvetio sam tome da postanem ono što jesam. Neporažen, nepopustljiv, bezobziran prema svima koji stoje između mene i profita. Stani ovdje, rekao sam kad smo prošli pored male kavane na uglu Ilice. Trebam kavu prije sastanka. Marko je zabrinuto pogledao sat na armaturnoj ploči. Gospodine, stvarno nema vremena. Nijemci neće čekati. Rekao sam stani, prekinuo sam ga oštro. Marko je uzdahnuo i zaustavio auto. Znao je da nema smisla raspravljati sa mnom kad sam u takvom stanju. Tijekom godina svi su naučili da je najbolje poslušati Viktor Petrović bez pitanja. Kavana Zlatna žlica bila je tipična zagrebačka birtija, onakva koja je postojala još od vremena Jugoslavije. Stari drveni stolovi potamnjeli od godina, miris svježe kave pomiješan s mirisom kiše koja je kapala kroz stari prozor. Nekoliko umirovljenika čitalo je jutarnje novine uz kavu, a vlasnica gospođa Marija, žena od 60-ak godina s kratkom sivom kosom, čistila je šalice za šankom. Prišao sam šanku s telefonom u ruci, ignorirajući pozdrave drugih gostiju. Vremena nije bilo za ljubaznost ili društvene igre. Imao sam milijune da zaradim, a svaka minuta kašnjenja mogla je koštati. Dupli espresso za ponijeti, rekao sam, ne podignuvši pogled s telefona dok sam čitao posljednje poruke od pravničkog tima. Odmah, gospodine, odgovorila je gospođa Marija ljubaznim glasom. Dok sam čekao kavu, usput sam odgovarao na mailove. Njemački investitori potvrdili su dolazak, banka je odobrila zadnji dio financiranja, gradsko vijeće dalo je konačnu saglasnost. Sve je bilo savršeno složeno kao švicarskim satom. Tada sam primijetio malu djevojčicu koja je sjedila sama za stolom u kutu. Možda je imala 8 ili 9 godina, smeđa kosa vezana u rep, oblečena u preveliku zimsku jaknu koja je očito bila podarena ili naslijeđena od nekoga starijeg. Pred njom je bio prazan tanjur i čaša vode koju je polako pila malim gutljajima. Evo vaše kave, gospodine, rekla je gospođa Marija postavljajući šalicu na šank. Automatski sam pružio ruku prema džepu za novčanik, a zatim sam osjetio kako mi se želudac steže. Novčanik je bio prazan, potpuno prazan. Sve što sam imao bile su kreditne kartice, a ovakve stare kavane obično ne primaju kartice. Primate li kartice? Pitao sam, već znajući odgovor. Gospođa Marija je neugodno posmjehla. Žao mi je, gospodine, samo gotovina. Nemamo uređaj za kartice. Pogledao sam sat na ruci. Rolex koji je koštao više nego što većina ljudi zaradi u godinu dana. Kasnjenje od 5 minuta moglo je koštati sve. Druge banke čekale su samo jedan razlog da preskoče naš projekt i uzmu ga za sebe. Gdje je najbliži bankomat? Pitao sam kroz stisnute zube. Na drugom kraju ulice, kod pošte, možda 10 minuta hoda, odgovorila je gospođa Marija. Nemam vremena za to, rekao sam glasnije nego što sam namjeravao. Svi u kavani okrenuli su se prema meni. Stariji muškarac u kutu spustio je novine i sumnjičavo pogledao. Grupa žena za susjednim stolom prestala je razgovarati. Osjećao sam se istovremeno glupo i bijesno. Najmoćniji čovjek u sobi koji ne može platiti kavu od 10 kuna. Možda možete ostaviti kavu i doći kasnije platiti, predložila je gospođa Marija diplomatski. Ne, trebam ju sada, odgovorio sam,
osjećajući kako mi se lice crvenilo od frustracije. Tada se dogodilo nešto što me je potpuno zateklo. Mala djevojčica je ustala sa svog stola i polako pristupila šanku. Iz džepa prevelike jakne izvadila je malu, staru kožnu torbicu, očito popravljanu nekoliko puta. Mogu li ja platiti njegovu kavu? Pitala je tihim, ali jasnim glasom. Gospođa Marija je iznenađeno pogledala. Ah, Luka, draga, imam dovoljno, rekla je djevojčica po imenu Luka, izvadivši nekoliko kovanica iz torbice. Moja baka uvijek kaže da trebamo pomoći kad možemo. Stajao sam i gledao je kao da je govorila na nekom nepoznatom jeziku. Ova dijete, koja je očito imala manje novca od bilo koga u sobi, nudila je da plati moju kavu. Moju kavu koja je koštala više nego što ona vjerojatno ima za hranu tijekom cijelog dana. To stvarno nije potrebno, rekao sam automatski, iz neke vrste refleksa. Nije problem, odgovorila je Luka jednostavno, kao da je razgovarala o vremenu. Kava je samo kava. Nešto u njezinoj jednostavnosti, u načinu kako je rekla te riječi, pogodilo me je poput udarca. Nije bilo pokroviteljstva, nije bilo drame, nije bilo očekivanja priznanja. Samo je htjela pomoći, jer je smatrala da je to ispravno. Gospođa Marija je uzela novac od Luke, 5 kovanica od 2 kune, i pružila mi šalicu. Hvala vam, draga Luka, rekla je toplim glasom koji je govorio o dugogodišnjem poznanstvu. Kad sam uzeo šalicu, primijetio sam da mi se ruke lagano tresu. Pogledao sam Luku. Njeziće oči bile su velike i smeđe, potpuno iskrene. Nije očekivala zahvalu ili priznanje. Nije čekala da se poklonim ili da joj objasnim zašto je ovo važno. Samo je učinila ono što je smatrala ispravnim. Hvala, rekao sam, i vlastiti glas zvučao mi je čudno. Nema problema, odgovorila je s malim, sramežljivim osmijehom. Nadam se da ćete imati lijep dan. Izašao sam iz kavane u kišu, držeći šalicu kave u ruci. Marko je već upalio motor i čekao. Ali umjesto da uđem u auto, stajao sam nekoliko trenutaka na pločniku, osjećajući kako mi kiša pada po licu. Gospodine, pozvan je Marko kroz spuštenu šibu. Trebamo ići. Ušao sam u auto i rekao mu da vozi. Ali tijekom cijele vožnje do ureda, jedino na što sam mogao misliti bile su Lukine riječi. Kava je samo kava. Sastanak je prošao bolje nego što sam mogao sanjati. Njemački investitori bili su impresionirali mojim planovima, brojčana se slagala savršeno, pravna dokumenta bila su besprijekorna. Do kraja dana imao sam usmeni dogovor za najveći posao u svojoj karijeri. Trebao sam se osjećati trijumfalno. Trebao sam slaviti. Umjesto toga, sjedio sam u svom uredu na 13. katu, gledajući preko Zagreba dok su se palila večernja svjetla, i ne mogao sam prestati misliti na malu djevojčicu koja je platila moju kavu. Zašto je jedna dijete bila spremnija pomoći strancu nego što sam ja bio spreman biti ljubazan prema bilo kome? Zašto je netko tko ima najmanje bio najspremniji podijeliti? Navečer sam sjedio u svojoj penthouse u centru Zagreba. 1000 kvadratnih metara luksuznog prostora. Umjetničke slike na zidovima, pogled na cijeli grad. Imao sam sve što sam ikad želio. Novac, uspjeh, moć, priznanje. Zašto sam se onda osjećao tako prazno? Uzeo sam telefon i počeo pregledavati poruke. Čestitke za uspješan posao, pozivne na poslovne večere, mailovi od suradnika. Sve je bilo fokusirano na posao, na novac, na sljedeći veliki projekt. Pokušao sam se sjetiti kada sam zadnji put imao razgovor s nekim tko me nije htio nešto. Kada sam zadnji put pomogao nekom bez očekivanja povrata. Kada sam zadnji put učinio nešto samo zato što je bilo ispravno. Ne mogu se sjetiti. Otišao sam u krevet te noći, ali nisam mogao spavati. Svaki put kad sam zatvarao oči, vidio sam Lukin osmijeh i čuo njeziće riječi: kava je samo kava. Možda je kava samo kava. Ali što je sa mnom? Što sam ja bio? Samo čovjek koji je umio zaraditi novac ili nešto više. Nije mi se svidjelo ono što sam mislio o sebi. Mala djevojčica u kavani bila je, mislio sam, samo slučajnost. Trenutak slabosti u savršeno konstruiranoj mašini mog života. Sutra će biti novi dan, novi posao, nova prilika za zaradu. Zaboravit ću na sve ovo i nastaviti dalje. Nisam mogao biti više u zabludi. 3 dana kasnije,
Moj svijet se počeo rušiti, a ja nisam ni bio svjestan da se to događa. Sjedao sam u svom uredu na 13. katu zgrade u poslovnoj četvrti Zagreba, pregledajući konačne dokumente za kupnju zemljišta u Gornjem gradu. Njemački investitori potpisali su predbiljege, banka je odobrila kredit, gradsko vijeće dalo je konačnu saglasnost. Sve je bilo savršeno, lokacija, cijena, potencijal za profit. Trebao sam biti najsretniji čovjek u Zagrebu. Ovaj posao će mi donijeti više novca nego što sam ikad sanjao, ali umjesto sreće osjećao sam čudnu prazninu koju nisam mogao objasniti. Telefon je zazvonio upravo kad sam potpisivao zadnji ugovor. Na zaslonu je pisalo dr. Kovačević, moj obiteljski liječnik koji me je poznavao od djetinjstva. Viktor, trebam te vidjeti što prije, rekao je dr. Kovačević bez uobičajenih ljubaznosti. Što se događa, Miljenko? Osjećam se savršeno, odgovorio sam, još uvijek čitajući dokumente. Tvoji nalazi krvi iz prošlotjednog pregleda, nešto nije u redu, vrlo ozbiljno nije u redu. Nešto u njegovu tonu učinilo me je da spustim dokumente. Koliko ozbiljno? Razgovarat ćemo kad dođeš. Molim te, Viktor, ne odgađaj ovo niti minute. Dođi odmah. 20 minuta kasnije sjedio sam u doktoru uredu koji je poznavao još od svog djetinjstva. Doktor Miljenko Kovačević bio je čovjek od 60 godina, s velikim sjedim brkovima i blagim očima iza naočala. Poznavao je moju obitelj generacijama, a mene je poznavao od kada sam bio dijete. Ali sad je gledao me s brigom koju nisam vidio od smrti mog oca prije 10 godina. Viktor, rezultati krvi pokazuju ekstremno visoke razine toksina u organizmu, specifično vrsta toksina koja se koristi za trovanje. Trovanje. Riječ je izletila iz moja usta kao da je bila fizički udarac. Kako je to moguće? Tip toksina koji smo pronašli, cijanid derivat, sugerira da je namjerno dodano u hranu ili piće. Vjerojatno nešto što si konzumirao redovito tijekom zadnjih tjedana. Moja glava je počela da se vrti. Sjedao sam u kožnoj stolici i pokušao procesirati informacije. Netko me je pokušao otrovati. Netko je htio da umrem. Koliko je ozbiljno? Doktor Kovačević je skinuo naočale i očistio ih polako, što je uvijek radilo kada je trebao reći nešto teško. Viktor, trebao si biti mrtav. Količina toksina u tvojoj krvi trebala je te ubiti prije 3 dana. Činjenica da si još uvijek živ i funkcioniran je medicinski neobjašnjiva. Što to znači? Znači da je tko god te pokušao otrovati računao na tvojim navikama, nešto što redovito konzumiraš, možda svakodnevno, ali iz nekog razloga nisi konzumirao dovoljno da te ubije. Osjećao sam se kao da sam dobio udarac u želudac. Tko bi me htio ubiti? To moraš odgovoriti ti. Imaš li neprijatelje? Nekoga tko bi profitirao od tvoje smrti? Počeo sam razmišljati. Imao sam konkurente u poslu, ali nijedne od njih nisam smatrao sposobnim za ubistvo. Imao sam bivše poslovne partnere s kojima sam se posvađao, ali ništa što bi opravdalo ubojstvo. Što obično jedeš i piješ svaki dan? Pitao je dr. Kovačević. Kafu, puno kave, obično 5 ili 6 šalica dnevno. Odakle? Raznih mjesta. Iz ureda, iz hotelskih restorana, iz kafića. Ima li bilo koje mjesto gdje redovito ideš? Neko mjesto gdje bi netko mogao predvidjeti da ćeš doći, pomislio sam. Bila je kavana gdje sam često stao po kafu na putu u ured. Mala kavana na uglu ulice, 2 bloka od moje zgrade. Išao sam tamo možda 3 ili 4 puta džouđan. Kavana Dubrovnik na Frankopanskoj, rekao sam. Idem tamo možda 2 ili 3 puta te ediji. Doktor Kovačević je zapisao. Trebat ćemo uzeti uzorke iz te kavane. Također, trebamo obavijestiti policiju odmah. Policiju? Viktor, netko je pokušao te ubiti. Ovo nije slučajnost ili greška. Ovo je pokušaj ubojstva. Kad sam vozio kući, glava mi je bila puna pitanja. Tko bi me htio ubiti? Iako sam imao konkurente u poslu, nisam mogao zamisliti da bi tko od njih otišao ovako daleko. Ali što me je najviše mučilo bilo je drugo pitanje. Zašto nisam mrtav? Prema doktoru, trebao sam biti mrtav prije 3 dana. Ako sam redovno pio kafu iz kontaminiran kavane, zašto sam preživeo? Stigao sam kod kuće u svoju penthouse i seo na terasu koja je gledala preko Zagreba. Grad je izgledao drugačije nekako,
opasniji, neizvjesniji. Negde vani bio je netko tko je htio da završi mrtav. Telefon je zazvonio. Na zaslonu je pisalo detektiv Marić. Očito je doktor Kovačević već kontaktirao policiju. Gospodine Petrović, detektiv Marić iz policije. Trebamo razgovarati. Možemo li se naći sada? Da, naravno. Takže poslali smo tim da analizira kavanu koju ste pomenuli. Imat ćemo rezultate sutra. Sat vremena kasnije, detektiv Marić seo je u mom dnevnom sobi. Bio je čovjek od 40 godina, visoki mršav, s onim mirnim ali pažljivim pogledom koji imaju svi dobri policajci. Gospodine Petrović, trebamo da prođemo kroz vašu rutinu zadnjih nedelja. Svaku mestu gde ste jeli ili pili, svaku sa kim ste se videli. Sljedeći sat proveli smo rekonstruirajući moj život, gde sam bio šta sam žeo ko bi mogao imati pristup mojoj hrani ili piću. Bilo je depresivno uvideti koliko je moj život bio rutinski, isti mesta, isti ljudi, isti navike. Ima li neko ko bi profitirao od vaše smrti? Pitao je detektiv. Ne mogu da zamislim, imam uspešnu kompaniju, no nisam ženen, nemam dece. Šta se dešava s vašom kompanijom ako umrete? Prema ugovoru o partnjorstvu, moj partner Tomislav Horvat nasleđuje sve. Detektiv je zapisao, koliko dugo ste partnjori? 10 godina. Znamo se od fakulteta. Kako je njegova finansijska situacija? Pa, ne znam tačno, pretpostavljam da je dobra. Detektiv je pogledao. Pretpostavljate? Tomislav je uvek bio privatniji po pitanju financija. Ja se bavim većim poslovima, on se bavi operativnim stvarima. Gospodine Petrović, treba ćemo da istražimo sve vaše poslovne partnjore i asocijate. Ima li neko ko bi znao vaše navike dovoljno dobro da planira trovanđe? Tome sam razmišljao. Ko je znao da idem u kafanu Dubrovnik regularno? Ko je znao moju rutinu? Moj šofer Marko, moj asistent Petar, moj partnjor Tomislav, možda još nekoliko ljudi iz kompanije. Kontaktirat ćemo ih sutra. U međuvremenu promenite sve vaše navike. Ne idite na ista mesta, ne jedite istu hranu i pozovite me odmah ako primetite bilo šta neobično. Kada je detektiv utišao, sedeo sam u mračnom stanu. Netko je bio dovoljno blizu mene da zna moj raspored. Netko je bio dovoljno blizu da dodaje otrov u moj piće. Netko je hteo da budem mrtav. Ali zašto nisam? Prema doktoru, trebao sam umreti pre 2 dana. Šta se promene u moj rutini? Zadnjeg četvrtka, razmišljao sam. Šta je bilo drugačije zadnjeg četvrtka? Čekaj, četvrtok ujutro. Sastanak s nemačkim investitorima. Žurio sam, kasnio sam i stao sam u drugoj kafani. Kafana Zlatna žlica na Ilici. Mala devojčica koja je platila moju kavu. Dobar bog, rekao sam na glas u praznom stanu. Umjesto da idem u svoju uobičajenu kafanu gdje me je netko pokušao otravati, stao sam u drugom mjestu. Popio sam kavu koju je platila mala djevojčica po imenu Luka i to je sačuvala moj život. Uzeo sam telefon i pozvao detektiva Marića. Detektiv, mislim da znam zašto sam živ. Slušam. Prošlog četvrtka, umjesto da idem u moju uobičajenu kafanu, stao sam u drugoj kafani. Tam je mala devojčica platila moju kavu. Bez te promjene u rutini sada bih bio mrtav. Bila je tišina na drugom kraju linije. Gospodine Petrović, jeste li potpuno sigurni? Potpuno siguran. Ako nisam popio kavu iz kontaminirane kafane tog dana, to objašnjava zašto sam preživeo. Ovo je neverovatno. Mala djevojčica vam je spasla život, a da nije ni znala. Kad sam završio poziv, sedeo sam u tami svoje kuće. Mala devojčica po imenu Luka, koja je imala manje novca od svih prisutnih, platila je moju kavu. I time mi je spasla život. Ali to nije bilo sve. Neko je bio dovoljno blizu mene da planira moju smrt. Neko je znao moje navike, moju rutinu, moja mesta gdje idem. Pitanje je bilo ko? I još važnije, zašto? Rezultati su stigli sljedeći dan kao bomba koja je uništila sve što sam mislio da znam o svom životu. Sjedio sam u svom uredu, pokušavajući se fokusirati na posao, ali svaki zvuk telefona, svaki korak u hodniku, svaka neočekivana buka činila su me nervoznim. Nije bilo lako funkcionirati kad znaš da te netko želi mrtav. Detektiv Marić pozvao me je oko podne. Gospodine Petrović, analize iz kavane Dubrovnik potvrđuju naše sumnje. Pronašli smo tragove cijanid derivata u aparatu za kavu.
Netko je dodao otrov direktno u rezervoar za vodu. Koliko dugo? Prema našim procjenama, otrov je dodano prije oko 10 dana. Svaki put kad ste pili kavu iz te kavane, dobili ste malu dozu otrova. Moja krv se ledila 10 dana. To je značilo da je netko planirao ovo već tjednima, možda i mjesecima. Zašto nisam umro ranije? Tip otrova koji je korišten bio je dizajniran da se akumulira u organizmu. Trebalo je 5 do 7 dana redovitog konzumiranja da postane smrtonosno. Netko je htio da vaša smrt izgleda kao prirodni uzrok, vjerojatno srčani udar. Imamo li podozrive? Radimo na tome. Međutim, trebamo da prođemo kroz sve ljude koji su imali pristup toj kavani. Također, trebamo da analiziramo ko je znao vaše navike dovoljno dobro da planira ovakav napad. Popodne sam pokušao raditi, ali nije bilo moguće. Svaki put kad je netko ušao u ured, svaki put kad je telefon zazvonio, svaki put kad sam vidio nepoznatu osobu u zgradi, srce mi je počelo kucati kao ludo. Ko je od mojih najbližih saradnika sposoban za ubistvo? Ko bi bio spreman da me ubije zbog novca? Večerom sam sjedio kod kuće kad je telefon zazvonio. Detektiv Marić. Gospodine Petrović, trebamo da se vidimo odmah. Imamo podozriva. Ko je? Ne možemo razgovarati o tome preko telefona. Dođite u policijsku stanicu. 30 minuta kasnije sjedao sam u maloj sobi policijske stanice. Detektiv Marić bio je tamo s drugim istražiteljem koga nisam poznavao. Gospodine Petrović, prije nego što vam kažemo šta smo pronašli, trebamo da vas pitamo o vašem partnjoru Tomislavu Horvatu. Šta hoćete da znate? Kakva je vaša poslovna veza? Partnjori smo već 10 godina. Znamo se od fakulteta arhitekture. Zajedno smo osnovali kompaniju. Kako su podeljene odgovornosti? Ja se bavim velikim poslovima, pregovorima, odnosima s investitorima. Tomislav se bavi operativnim stvarima, upravljanjem projektima. Šta se dešava sa kompanijom ako jedan od vas umre? Prema ugovoru o partnjorstvu, surviving partner nasleđuje sve. To je standardna praksa. Detektiv Marić je izvukao fascikl i stavio ga pred mene. Gospodine Petrović, trebamo da vidite ovo. Otvorio sam fascikl i počeo čitati. Bila je to financijska analiza Tomislavove lične imovine. Što sam više čitao, to sam više osjećao kako mi se sve ruši. Tomislav je bio u dugovima do grla. Dugovao je oko 50 miliona eura raznim bankama i privatnim zajmodavcima. Njegova lična imovina bila je zaplenjena. Čak je i njegovu kuću banka uzela kao zalog. Kako je to moguće? Pitao sam. Naša kompanija je uspešna. Jeste, ali Tomislav je svoje nasledstvo iz kompanije već prodao kao zalog za razne kredite. Ako ne vrati novac do kraja meseca, bit će se finansijski uništen. Zašto mi nije rekao? Možda je mislio da možete rešiti problem bez vas, ili možda je već imao drugačiji plan. Detektiv je izvukao drugi fascikl. Ovaj posao s nemačkim investitorima vredi 300 miliona eura. Ako vi umrete, Tomislav nasleđuje celu kompaniju i sav novac. Ali, mi smo prijatelji od fakulteta. Znamo se 20 godina. Gospodine Petrović, novac menđa ljude. Kada je neko učajan, sposoban je na stvari koje nikad ne bi uradio u normalnim okolnostima. Treći fascikl sadržao je još gore vesti. Kamere bezbednosti pokazuju da je Tomislav ušao u kafanu Dubrovnik prošle nedelje u večernjim satima, sat vremena nakon zatvaranja. Ima ključ jer je vlasnik zgrade. Moj svet se počeo rušiti. Tomislav je bio vlasnik zgrade u kojoj se nalazila kafana gde sam redovno išao po kavu. Znao je moje navike bolje od ikoga drugog. Gde je on sada? Hapsili smo ga pre pola sata. Priznao je sve kad smo mu pokazali dokaze. Šta je rekao? Rekao je da nije hteo da vas ubiže. Rekao je da je samo hteo da vas razboli dovoljno da odložite posao s Nemcima dok on ne reši svoje finansijske probleme. Ali otrov koji je koristio je bio mnogo jači nego što je mislio. Rekao je da nije znao da može da ubije. Mislio je da će samo izazvati mučninu i glavobolđe. Sedeo sam u tišini, pokušavajući da procesiram informacije. Čovek kome sam verovao više od ikoga drugog, s kojim sam podelio najvažnije trenutke svoje karijere. Pokušao me je otrovati. Možda nije nameravao da me ubiže, ali rezultat bi bio isti. Možemo li ga vidjeti? Ako želite, ali mislim da nije dobra ideja.
Желим да му погледам очи. 15 минута kasnije седел сам преко стола od Tomislava Horvata u maloj sobi za ispitivanje. Човек koji je bio moj najbolji prijatelj, izgledao je kao senka sebe samog. Bio je mršav, bled, s dubokim krugovima pod očima. Viktore, rekao je kad me je video, žao mi je, tako mi je žao. Zašto, Tomislave, zašto nisi samo rekao da si u problemu? Jer znam kakvaj si. Znam da ne voliš slabe ljude. Mislio sam da možeš da me izbaciš iz kompanije, ako saznaš koliko sam dugova. Pa tako si odlučio da me otružeš. Nisam hteo da te ubižem. Kljanem se na život svoje dece. Samo sam hteo da te razbolim na nekoliko dana, dovoljno da odložim u posao dok ne rešim svoje probleme. Korištenjem otrova. Ne znam šta se desilo. Човек koji mi je prodao otrov rekao je da je bezbedan, da će samo izazvati mučninu. Nikad nisam hteo, kođi човек. Neki lekar kome dugužem novac. Rekao je da je homeopatski lek koji će samo izazvati blage simptome. Gledao sam човека koji je nekad bio moj najbolji prijatelj. Vidio sam strah u njegovim očima, učajanđe, kajanđe. Ali vidio sam i nešto drugo, slabost koje nikad ranije nisam primetio. Tomislave, mogao si da me ubiješ. Znam, i to će me proganđati do krađa života. Ali molim te, moraš da veruješ da nikad nisam hteo da se to desi. Kako si znao moju rutinu? Znam te 20 godina, Viktore. Znam da ideš u istu kafanu 3 puta nedeljno. Znam da uvek pižeš dupli espresso. Znam da uvek kisnici na isti način. I koristio si to protiv mene. Že sam. I to je najgora stvar kođu sam ikad uradio. Kada sam izlazio iz policijske stanice, osjećao sam se kao da sam izgubio deo sebe. Ne samo što me je neko pokušao ubiti, nego je to uradio neko kome sam verovao više nego i kome drugom. Vozio sam kući kroz pustne ulice Zagreba. Bio je kasan sat, većina ljudi već spavala. Gradovi ogledali su se u vlažnom asfaltu, a ja sam razmišljao o tome kako je malo trebalo da sve bude drugačije. Ako tog četvrtka nisam stao u kafani Zlatna žlica, sada bih bio mrtav. Ako mala devojčica po imenu Luka nije platila moju kavu, nikad ne bih saznao istinu o Tomislavu. Kada sam stigao kući, pozvao sam detektiva Marića. Šta se sada dešava? Tomislav će biti optužen za pokušaj ubistva. Međutim, s obzirom na to da priznaje krivicu i da kaže da nije nameravao ubistvo, verovatno će dobiti blažu kaznu. Koliko godina? Možda 5 do 10, zavisno od sudije. I moja kompanija. Tomislavov deo kompanije sada je vaš. On nema više nikakva prava. Sedeo sam u tišini svoje kuće pokušavajući da procesiram sve što se desilo. Za manje od nedelju dana saznao sam da me je najbolji prijatelj pokušao ubiti, da sam preživeo zahvaljujući dobroti male devojčice koju sam jedva poznavao i da sam sada postao jedini vlasnik najuspešnije kompanije za nekretnine u Hrvatskoj. Trebao sam da se osjećam triumfalno, trebao sam da slavim. Umesto toga osjećao sam se neverovatno usamljeno. Sutradan ujutro, umesto da idem u kancelariju, otišao sam u kafanu Zlatna žlica na Ilići. Trebao sam da pronađem Luku i kažem joj istinu o tome šta je učinila. Gospođa Marija bila je iznenađena da me vidi. Ah, gospodine, kako lepo da ste se vratili. Hoćete li običnu kavu? Gospođa Marija, trebam da pronađem malu devojčicu koja je bila ovde prošle nedelje. Zvala se Luka. Luka? Gospođa Marija se usmehnula. Naša mala Luka. Ona dolazi ovde svaki dan nakon škole. Svaki dan? Da. Njena baka živi u kući pored. Luka često dolazi ovde da uradi domaći zadatak ili da crta. Nikad ne naručuje ništa jer nema novca, ali ja joj uvek dam čašu vode, a ponekad i komad hleba. Srce mi se steglo. Ovo dete dolazi ovde svaki dan, bez ikakvih novca, a ipak je bila spremna da plati moju kavu. Kada obično dolazi? Oko 3 sata kad završi školu. Bilo je tek popodne. Imao sam sat vremena da pripremim šta ću reći. U 3 sata, tačno kako je gospođa Marija rekla, vrata su se otvorila i ušla je Luka. Ista prevelika jakna, ista kosa vezana u rep, iste velike smeđe oči. Kad me je videla, zastala je na trenutak, a zatim je sramežljivo mahnula. Zdravo, rekla je tiho. Zdravo, Luka, možeš li da sedneš sa mnom? Ona je kolebala, a zatim je prišla mom stolu. Kako znaš moje ime? Moje ime je Viktor
И требам да ти кажем нещо врло важно. Госпожа Мария е донела 2 чаше воде и усмехнула се Луки. Šta želiš да кажеш? Питала я Лука. Kad си ми платила каво прошле неделие, ни си ми само помогла. Спасила си ми живот. Лука я изгледала сбунжено. Šta мислиш? Некой е покушал да ме отруже. Додал я отров у каво у кафани, где обично идем. Kad си ми платила каво овде, уместо да идем у свою обичаено кафану, то ме е спасило. Njene очи су се проширили. Стварно? Стварно. Ако ни си учинила оно šta си учинила, сада бих бил мъртъв. Лука е седела у тишини, покушаваючи да разуме. Защо ми говориш ово? Jer želim да знаш колико си посебна. Немаш пононовца, али си била спремна да помогнеш странцу. То е най-племенитiji чин коđi sami kad видео. Бака увек каже да требамо бити добри према другим людима, рекла я едноставно. Твоđа бака е паметна жена, могал бих я опознати. Она би то волела, она воли кад люди долазе у посету. Остал сам с Луком još сат времена, слушаючи je како прича у школи, у пријателјима, у баки. Сваки пут кад je говорила, видео сам невинност и доброту која е дефинисала нjen карактер. Када е дошло време да идемо, устал сам и пружио Джой руку. Лука, можемо ли да будемо пријатели? Наравно, одговорила je с великим осмехом. И можеш ли да ме научиш како да будем болџи човек? Можда, рекла je с осмехом. Али nije тешко, само треба да будеш добар према другим людима. Толико е едноставно? Толико е едноставно. Kad sam je gledao kako ide kući, osjećao sam se drugačije. Ceo moj život bio je posvećen akumulaciji bogatstva i moći. Ali mala devojčica s velikim srcem pokazala mi je da je stvarno bogatstvo nešto sasvim drugo. Nije bilo pitanje hoću li promeniti život. Pitanje je bilo kako. 6 месеци kasnije moj život više nije bio prepoznatljiv. Sedeo sam u obnovljenoj kafani Zlatna žlica, gledajući Luku kako objašnjava matematiku drugoj deci iz kvartija. Kafana je sada bila više od mesta za kavu, bila je učni centar za decu iz kvartija. Mesto gde su mogli da dođu posle škole, da urade domaći zadatak, da čitaju knjige, da se igraju. Gospodine Viktore, rekla je Luka pristupivši mom stolu, Ана не схвата разломке. Можете ли да јој помогнете? Наравно, одговорил сам, стављајучи у страну документе на Коџима сам радио. Последних 6 месеци све се променило. Након што е Томислав био осуđен за покушај убиства, преузео сам целу компанију. Али уместо да наставим стару рутину, потпуно сам променил начин обављанџа послова. Прва промена била е кафана. Купио сам зграду у којој се налазила Златна жлица и темельно ја обновио. Госпоđа Марија ја још увек била власница, али сада ја имала нове уреđаđe, нове столове и, што е најважнije, место где деца могу бесплатно да раде домачи задатак. Али то nije било све. Направио сам мини библиотеку у заднем делу кафане с книгама на хрватском, енглеском, чак и неким на немачком за децу која желе да уче стране језике. Ангажовал сам 2 студента са свеучилишта у Загребу да долазе сваки дан и помажу деци с домачим задацима. Друга промена била е мој приступ послу. Уместо да се фокусирам само на профит, почео сам да развижам прожекте коđi користе заедници. Градио сам станове за младе породице по приступачним ценама. Обновио сам 3 парка у Загребу. Финансирал сам нове рачунаре за 2 основне школе. Али највеќа промена била е моја веза с Луком и njenom баком. Марија Јурич, Лукина бака, била е жена од 70 година, која е радила као чистачица цел свој живот. Када сам ја упознал, схватио само дакле Лука има своје племенито срце. Лука ми е често причала у човеку кој е купио каво, рекла е бака Марија кад смо се први пут срели. Nije знала да е то било тако важно. За мене е било најважнije што ми се икад десило, одговорио сам. Лука е посебно дете. Njena мајка умрла е кад ја имала 4 године. Njen otac nikad nije bio u slici. Ja sam sve što ima. Ona ima vas i to je više nego što većina dece ima. Ali neće imati mene za uvek. Starim i zdravlje mi nije najbolje. Taj razgovor me je zastavio da razmišljam. Šta će biti s Lukom kad baka Marija ne bude više ovde? Tokom sledećih nedelja počeo sam da provodim više vremena s Lukom. Pomogao sam joj s domaćim zadacima, vodio sam je na utakmice Dinama, naučio sam je da vozi bicikl u Maksimiru. Ona je, za uzvrat,
nastavila da me uči kako da budem bolji čovek. Zašto si bio tako arogantan pre? Pitala me je jednom prilikom dok smo šetali pored Save. Mislio sam da su novac i moć najvažniji u životu. Šta je zaista najvažnije? Ljudi koje volimo. Pomoć drugima. Biti dobar. Da, to je to što baka uvek govori. Tvođa baka je vrlo pametna. Da li bi volio da postaneš moj deda? Njeno pitanje me je zateklo. Nikad nisam imao dece, nikad se nisam ženio. Uvek sam bio previše zauzet poslom da razmišljam o porodici. Zašto bih htela da budem tvoj deda, jer si dobar prema meni i jer mislim da tebe treba porodica? Šta misliš o tome? Mislim da se osjećaš usamljeno ponekad. Bila je u pravu. Uprkos svom bogatstvu i uspehu, osjećao sam se usamljeno već hinu vremena. Imao sam poslovne asociate, ali ne i prave prijatelje. Imao sam novac, ali ne i neko s kim bih ga podelio. Luka, da li bih htela da postaneš moja unuka? Da, odgovorila je odmah, zagrlivši me tako snažno da sam osjetio kako mi suze dolaze u oči. Tog dana sam doneo odluku koja će promeniti život svih nas. Pristupio sam baki Mariji s predlogom. Želeo sam da usvožim Luku i da sve tri živimo zajedno u mojoj kući. Gospodine Petrović, zašto biste hteli to da učinite? Jer Luka nije samo spasila moj život, spasila me je kao osobu. Želim da joj dam sve što zaslužuje. Ali zašto biste hteli mene? Jer ste učinili Luku onom kakva je. Bez vas, ona ne bi bila devojčica koja je platila kavu strancu. Baka Marija je zaplakala. Nikad nisam imala lagan život, čak i sada radim 2 posla da bi mogla da platim stanarinu. Nećete više morati da se brinete o tome. Ali, mislim da bi to bilo dobro za sve nas. Mesec dana kasnije preselili su se u moju kuću. Niđe više bila tiha, pusta kuća bogatog čoveka. Bila je dom porodice. Luka je dobila svoju sobu, koju je dekorisala crtežima i knjigama. Napravio sam joj, imali radni sto pored prozora gde je mogla da radi domaći zadatak dok gleda na vrt. Baka Marija dobila je najlepšu sobu u kući, s pogledom na vrt pun cveća koji sam postavio specijalno za nju, a ja sam, po prvi put u životu, imao pravi dom. Meseci koji su usledili bili su najsrećniji u mom životu. Budio sam se svako jutro uz zvukove Lukinog smeha dok se sprema za školu. Doručkovali smo zajedno. Baka Marija je pravila najbolje palačinke, koje sam ikad jeo. Razgovarali smo u školi, u prijateljima, u planovima za dan. U večer kada bi Luka završila domaći zadatak, sedeli bismo u dnevnoj sobi. Ona bi crtala ili čitala, baka Marija bi plela, a ja bih čitao ili radio na kompjuteru. Ali najčešće smo samo razgovarali. Deda Viktore, rekla je Luka jedne večeri, u školi deca kažu da si vrlo bogat. Jesam, odgovorio sam. Zašto? Zato što sam radio vrlo naporno i bio sam dobar u poslu. Šta radiš s novcem? Sada pokušavam da napravim svet boljim mestom za takve devojčice kao što si ti. Kako? Gradim stanove za porodice koje nemaju gde da žive. Pomažem školama. Pomažem deci koja nemaju roditelje. Kao što je baka pomogla meni. Da, kao što je baka pomogla tebi. Moj posao je i dalje bio uspešan, ali sada sam imao razlog zašto sam radio. Radio sam da bih stvorio bolji svet za Luku i za svu decu kao što je ona. Otvorio sam fundaciju koja je pružala stipendije za decu iz siromašnih porodica. Finansirao sam programe za obrazovanje, zdravstvo, kulturu. Svaki projekat sam započeo s pitanjem da li bi to učinilo svet boljim za Luku. U međuvremenu, Tomislav je bio osuđen na 7 godina zatvora. Posetio sam ga jednom u zatvoru. Kako si, Viktore? Pitao me je. Bolje nego ikad, odgovorio sam iskreno. Imaš li porodicu sada? Da. Usvožio sam jednu malu devojčicu i njenu baku. To je lepo. Uvek sam mislio da bi trebalo da imaš porodicu. Tomislave, oprostio sam ti. Zašto? Jer sam naučio da mržnja samo šteti onom ko mrzi. I jer sam naučio da svi pravimo greške. Hvala ti. Kad izađeš iz zatvora, dođi kod mene. Uvek ćeš imati posao u mojoj kompaniji. Jedne večeri, dok smo sedeli u dnevnoj sobi, Luka za stolom radeći domaći zadatak, baka Marija pletući poklon za komšiju, a ja čitajući izveštaje, shvatio sam nešto neverovatno. Pre godinu dana imao sam sve što sam mislio da želim.
Новац моч, успех, признанже. Али никад нисам бил сречан. Увек сам се усечал као да нещо недостаже. Сада сам имал породицу свърху, любов. И бил сам най-сречниджи човек у Загребу. Лука, рекал сам. Да, деда Викторе, хвала ти, що си ми платила каву. Нидже проблем, отговорила je со смехом. Кафа е само кафа. Не, nije само кафа. Била е почитак новак живота. Драго ми е, рекла е, а затим се вратила свом задатку. Седело само тишини, гледаючи свою нову породицу. Мала девойчица, која е имала мanje od svih prisutnih u kafani tog dana platila je kavu strancu. Tim jednostavnim činom dobrote nije samo spasila moj život, spasila je moju dušu. 3 godine kasnije, na Lukinom 12. rođendanu, organizovao sam veliku zabavu u kafani Zlatna žlica. Došla su sva deca iz kvartija, njihovi roditelji i prijatelji. Gospođa Marija je napravila najveću tortu kođu sam ikad video. Kada je došlo vreme da Luka poduva svecchice, ustao sam i rekao nekoliko reči. Pre 3 godine, jedna mala devojčica je učinila nešto što je promenilo moj život za uvek. Platila je kavu strancu, ne zato što je morala, već zato što je htela da pomogne. Svi prisutni su slušali u tišini. Ta devojčica me je naučila da je stvarno bogatstvo dobrota prema drugima. Naučila me je da je porodica najvažnija stvar u životu. I naučila me je da nikad nije kasno da se promenimo. Pogledao sam Luku, koja je crvenela od pažnje. Luka, ti nisi samo spasila moj život, dala si mi razlog za život. Kada je završena proslava, sedeli smo kod kuće u dnevnoj sobi. Baka Marija je zaspala u svojoj stolici, a Luka je sedela pored mene gledajući svoje rođendanske poklone. Deda Viktore, rekla je tihu. Da, draga, jesi li srećan? Najsrećniji sam čovek na svetu. Dobro, jer i ja sam srećna. Šta te čini najsrećnižim? To što imam porodicu i to što znam da pomažem u drugima. Šta misliš, hoćeš li i dalje pomagati drugima kada odrasteš? Naravno. Baka uvek kaže da trebamo biti dobri prema drugima. Tvođa baka je najmudrija žena koju znam. I ti si najbolji deda koga znam. Седел сам у тишини, усетчаджучи се благословено. Почел сам као човек коджи е мерил успех у новцу и мочи. Завършил сам као човек коджи мери успех у љубави и добрим делима. Кад год неко пита како сам променил живот, увек испричам исту причу. Причу о малој девојчици која е платила каву странцу и тиме му спасла живот. Али то не е крај приче. Тој е тек почетак. Лука е сада студент на свеучилишто у Загребу. Студира социјални рад јер жели помочи деци као што е она некада била. Бака Марија у својим 80 годинама и далже е најмудрија жена коју знам. А ја сам човек коју е научил да е највеќе богатство имати породицу коју волиш и знати да си учинил свет болџим местом. Свако јутро, када пижем каву, сетим се тог дана у кафани Златна жлица. Сетим се мале девојчице с великим срцем, која е била спремна да помогне странцу. И сетим се најважнија лекција коју сам икад научио. Понекад е за промену целог живота потребен само джедан чин доброте. Кафа е можда само кафа, али доброта може да спаси живот.